Spread your wings and fly, go! Рассматриваются в базовой конфигурации. Базовая конфигурация рассматривается четыре устройства: системный блок, монитор, клавиатура и мышь. Ванах дес, хьуна мичара хаьа шадерг? Суна муха хуур дац, 40 шо хан ю со оккхахь болх беш йолу. Хьала а ши ког. Магомадова, хьо шина баттахь лекцешкахь гуш ма яцара, хьо мичахь ю? Валлахь, и тхан дена дӀа а яьлла, йоккха удар хиллера суна, панашка лелуш яцара со. Магомадова, хьо ма яра сехьа ловзаргахь хала вуьйш? Хьоьгара шуна вообще-то. Денанас весет динера шен тӀера цхьа хелхар бала баккха аьлла. Оцу юккъера дӀаяхьа кхеташ ма яцара. Денанас цо весет динера шен тӀера законно цхьа хелхар бала баккха аьлла. Хьо бен кхин цхьа а ваъ ма вацара цигахь иштта хала волуш. Хьан верзан яра хьо дӀасоцу зачёт далуш са кӀант? И тхан ден йиша яцара, чӀогӀа дика стаг яра и. Денан яцара? ХӀан-хӀа, денан. Система отсчёта абсолютно твёрдое тело, с которым жёстко связана система. Система отсчёта абсолютно твёрдое тело, с которым... Система отсчёта. Ваша, са ма ала, хьуна юьйцуш яц со. Дехка мила, амма кхазуьйчу наб кхетта суна хьайца ахь. Система отсчёта абсолютно твёрдое тело. Ва, ванах, хӀун хилла теша? Хьажа, иша меца моц те? Хьажа, хьан хала дац, а бада гӀо, цхьа пачка малыш эца. Дадик, хьо зачёт хьаэца мегар даре ас? Так, ма мила дийца хӀинца? Мамергова Диана. Ха, Мамергов Исламе гергара ма яц хьо? Ю. ХӀун деш вара, шутник? ХӀума деш вац, ас лордиц болх беш ву. Лордиц? Make the ground shake.